kuti tifuna zakhale ndi Malawi amene azakhale ndi vibrant democracy and a ticking economy irrespective of who the president is. Ine ni munthu amene I don't care kuti president ndi ndani, koma amalawi aziti akazuka akapeze mafuta, amalawi azikwanisa kupeza magesi, amalawi azikwanisa kulipira madzi. Nimalize kaye. Amalawi akapita kuchipatala azikapeza mankhwala, akafuna chakudya apite kwa dima akagule fertilizer akagule chakudya. Malawi amafuna ino ndi amene osalingalira kuti president ndi ndani. Choncho ine si munthu wandale ndine Malawi amene dziko limafuna zabwino. Ndimafuna ndipempha anthu akufuna kwabwino. Nthawi yakwana kuti igwirane manja. Tili ndi vuto ku Malawi kuno. Sawosi chilima tinkakuti sawosi uja kufunika kukaita ona atapita mmanda. Musazadikireso kuti Namiwa atapita mmanda. Muzikati munthu uja anthu aliko ku Malawi kuno amalawi ambiri dia cowards. Ndifuna zikuze ndi zinthu zitatu. Timasankha ma cowards, anthu oti ane milandu, komanso anthu ozikonda, anthu ajira kwa apasa, anthu amantha. Nimene ndine muchichewa kuti usogoleri kwina kulikonse kaya ku MCP, ku DPP, ku UTM, ku Ford, ku UDF, kaya ku Mafunde, tigwirizane pale kupatikiza ku PP. Musamatenge anthu oti ali milandu kwa apasa maudindo, musamatenge anthu amantha kwa apasa maudindo, komanso anthu ajera. Dziko likuonongeka chifukwa kuti anthu amene mayembekeza kuti achite zinthu amakhala chete. Ndifake ndikutera pano ndibwereze pano kuti tinawuza Dr. Pambe abwere mawa tikumane pa community matemo. Ino kuchihana ndi antambo mubwere mawa tikumane pa community. Atupere muuzi president wa UDF mubwere mawa tikumane pa community. Joyce Banda kumene muli kwa mawa tikumane pa community tikoze dziko. Akumbo Hastings Kajale mawa mubwere. Mwina aliyense Professor Arthur Peter Mutharika mawa mubwere tikumane pa community. Dziko likuonongeka chifukwa kuti ngati lero sitikonza vuto la mafuta ali dziko lipanga collapse. Likapanga collapse zitengera mwina zaka 10 kuti zalibwerese. Economy pano pamene lero mumfusa amene amazisatira zacho makuza kuti we need 5 years to recover. Chifukwa dziko chikungopita pansi ndiyeno inu ngati mufuna usogoleri muonese usogoleri mawa. We should stop this madness. We should stop this mediocre. Ngati sititero muzakana usogoleri musapangidwa judge lomwe muzasowa poyambira. Panopa nthawi yakwana tibwere pamozi ndipo ndikumbushe apa. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station. ZBS Public Affairs Committee sinzasiya kukutchulani inu amene maononga dziko la Malawi chifukwa ndi bungo limene lili mphamvu lala kwanji mbuye muja zikafika pena pake pakabwera vuto amaitanisa all inclusive stakeholders meeting anthu amakumana pamodzi ndikupanga mfundo zoti president amanjenjemera koma lero akuja ndikumamwerera ndachakwera futi nimbusa mzawa akulu let's be serious tentichenjere zinthu zikalakwika musamane kutola kusa ndani ayi zinthu zikalakwika ndi chani lero anthu mayangana kumbali kuli mabungwe etu osiyana azinthu zawo anthu anzeru zawo koma asankha kuyangana kumbali tapanga ma demonstration amene akupanga indozi ndi azipani amabungwe ayangana kumbali kuti mulifuna chani dzikoli amene aliyese lero mutasakonomizeni amene alifuna dziko zabwino mawa abwere ndiponso ndayita na Secretary General wa Congress Party alicha Chimundo Banda mawa mubwere ku community tipanga ma demonstrations ndichachiwiri tonena kuti chaka cha mawa pa 16 September kuli chisankho ndiye bungwe la chisankho mlemoti likonze mbiri yake akubwera na magona na mayenda ndi anthu kuti mbiri yawo ndiyo kaidisa Smartmatic company ya Smartmatic aliyese amene kuti mvera panopa angoplowa pa internet kungotirai pa Smartmatic mpeza kuti ku Philippines kuli nkhani Mozambique kuli nkhani kuli konse kumene apita kuli nkhani ndiye tuna kuti bungwe la chisankho ndimene mapangisa kuti wiru tofunafuna cha anthu chikwaniritsidwe fa democracy imagona pa zofuna za anthu the ordinary people anthu amene kuti mvera pano ndiyeno zikuoneka kuti bungwe la chisankho ili likupanga timasamutenda lake tosafuna kuti zimene anthu azayankhule azapange zofuna zawo ndiye kuti choyambirira chachiwiri chimene tipangira ma demonstration atese abungwe la chisankho ubale wawo ndi Smartmatic apopo ndiye siti kusuntha Smartmatic malamu siti kuifuna ngani ya Smartmatic ya meka na yanga anayiyankha unena kuti mmene amayang'ana kuti kodi titenge ndani anapanga ivovalesi wa zipani even zipani zotsutsa zimene lero zikunenazo zinali nawo limodzi ena anapita kunja anatenga malawansi anabwera akhalako apanga ivolve nde kalangati kuti anthu achatembenuka last minute kuyamba kutembenukira Smartmatic iyo point yanga ndionena kuti America amanena kuti anapanga ivolve ma stakeholders wonse asanayigule Smartmatic imene stakeholder wankulu pa chisankho chilichonse munthu ofunikira kwambiri ndi amene amavota ndi amene ndikuyankhula pano ndi amene akudandaula mukayang'ana lero angomaliza fezi ina koma anthu ambiri akudandaula sanalembese amene ndi stakeholders yo ndiye Smartmatic bungwe la meki lili ngati oyimbira mpira masewera mpira ndiye zikuchitika apa zonena kuti mbali ina anthu akudandaula kuti mpira wapha tisinthe oyimbira kuti kazisiwerani
ndiye kuti zikudabwisa kuti iye icholinga chake ndi chani, akupangiranji zimenezi, chifukwa apa mpando abungu la chisankho mukalowa mu constitution section 12 akugwisa ntchito mphamvu timati legal authority, koma mphamvu zonsezo zichokera kwa Amalawi. Ndiye ngati akutumikira Amalawi ndifukwa chani safuna kumva za Amalawi. Ndinawuza ku nekofi anandiyitana nthawi ina amandiyitana ngati bungu la state nawuza ku nekofi mwanena kusandale mafuna ndinene mafuna timvane pena pake pamodzi kuti ngati system ina yolakwika osameki ndi zipani zotsutsa analakwitsa posankha njira imeneyi ndizoona ndifuna kuti unafe ndi andife anthu ifa njirayo sikutumikira ndani Amalawi. Ndiyeno nzokhweka ndifuna kuti ni nyumba ya malamulo tikapanga lamulo tikazaona kuti lamulo yasiri kuti tumikira timatani timabwerera apunga ndi ntchito zitatu kutiyimirira kupanga malamulo komanso kauniuni. Ndiye ngati tapanga lamulo limene kuti likutiphinja tisamavutike ya timakakamiri tingobwera ku nyumba ya malamulo tifanira kuti kodi George Yapondali kuti leader of opposition ndaye imene limene amafuneka kuti apezeke ayitanise nyumba ya malamulo tikakonze ngati pali lamulo lene kali kukakamiza liko lipesemeke kuti lipange zofuna za anthu lamulo lene ndiloyipa chifukwa pakutapa zonse democracy yonse ofunikira ndi anthu inu ndi ine malamulo timachita kulemba andi malamulo amapanga aphungu kuti atithandize atitumikire inu ndi ine. Ndiye ngati ndi lamulo limene sili kutitumikira lamulo ndiloyipa tidali nawo chose ndifake kunekofu ndinawuza makomishona kunali mafomu kunali madonors wina aliyese mabungu nanena kuti chipongwe kapena kukula mtima inu ameke musiri anthu andale ilili ndi bungu loti anthu azili khulupirira chifukwa pakutapa zonse pa 16 tikavota muzatipasa munthu president amene azatamulira kwa zaka 5 muzatipasa aphungu amene azakhala kwa zaka 5 muzatipasa makansala amene azakhala kwa zaka 5 pa chifukwa chimodzi yona kuti tizakhulupirira. Ndiye ifeyo ngati ameke sitikukhulupirirani inu ameke mukuyenda ndi anthu odabwisa mathematics mukupanga ziganizo zodabwisa tizakhulupirira bwana anthu amene muzatipasewo. Ndiye chimene ndinapachiona kuti afune asafune ameki akuene kuti amve zofuna za anthu apo ndiye tisasunthea olemekezeka Justice Anabel Ntalimanja you have got one choice, listen to the will of the people because pachisankho the king ndiwovota ndiye ovota lero musamukanize kuti akalembesa mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. amabungwe ndazipani simupanga mislead anthu amba pankhani imeneyi makamaka mathematics lero achimwene Malawi anasintha lero kulibe munthu amba lero kuli ndikufunseni kuti dzulo kunali game ya Man City ndikandi chani athabwanji mufunse kumuzi kwanu kuna kuti every corner of this country akuuza imene yathera anthu amene achinya akuuzani. Ndizo watenga Malawi ngati kuti anthu osalira kwatenga Malawi ngati opusa mukupusa ndi lero munthu ukamabwera kumaza anamiza kandiwe wandale kandiwe minister ya president ukamabwera kuti unamiza anthu ngozipusisa weka Malawi amadziwa andi chimene ndikuyankhula pano kuti musegule Malawi na akuuza kuti apo akunama apo akutere Malawi walero ndi amene choncho sitikwasokoneza tabwera panopa kuteko ndikumatira pamakhala Malawi chakumva kukoma manduza kuti pita ukaneneza kuti izi ndingonena zimene ndipo utenga umene sintha omwe ndiyimbira midnight omwe ndiweza mai Anabel Ntalimanja slow down mbiri zalembedwa mufuna mbiri anu zalembedwa yotani zimene mukupanga zikucha kuonekeratu ndikupasa chisanzo chabwino azipani anakonza zionesera zabata ndi mtendere zodandaulira meki kutapeza kuti anthu akatiusa zikwanje meki ili ndi interest yanji munkhani imene kuti ikatiuse zikwanje inatusa ndi meki sindanena katiusa ndi ameki ndi independent organization bunge la chisankho loti zililemekeza ndi anthu akudandaula ifati pange zioneso zabata ndi mtendere Ntalimanja mutule pansi udindo ampesi mutule pansi udindo NRB kuli nkulu ina imene mphaso sambo mutule pansi udindo kopeza kuti anthu akutusa zikwanje chimene china chifukwa chokwanira kuti Justice Anabel Ntalimanja akanakhala kuti akutumikira Malawi akanatula pansi udindo because aja anatusa zikwanje aja anaonongera mbiri yawo zinapanga reflect negatively for anthu akumata kumapanga connect bunge la chisankho limene likupanga za chisankho anthu wazikwanja chokera kuti nthawi yakwanona kuti tizichita manyazi tiphunzire ngati Malawi kunena kuti tizitilemekeza mipando yathu komanso tizikumbukira kuti uli nthawi there is always time after ine kuzakhala nthawi after seeded amayi Justice Anabel Ntalimanja kuzakhala nthawi after chairperson iwa just chairperson woyamba si chairperson womaliza awa maminister awa na si maminister woyamba si maminister womaliza Dr. Lazarus Chakwera the president kan number 6 sakala womaliza akhala kuberabe tizikhala pansi kumalingalira kuti kodi ndikazatula pansi udindo ndikazamwalira kapena ndikazapuma Amalawi azandikumbukira motani munthu amene angafune kuti mbiri azikumbukira magulu azikwanje pamene anthu akufuna mafuta ni munthu wa mtundu wanje nthawi yakwanona kuti panopa tizilimbana pakaganizidwe ideologies maganizo apamwamba azipeza kuti aziomberedwa mmanja ndi maganizo apansi osati anthu akudandaula inu mukagule zikwanje iyayi mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. sabatata mudalengeza kuti mufuna kupanga zionetsero anabwera aboma kuti mukambirane akueneje amera monga mufotokozera muja munapita kukambirana anaonetsa chidwi kuti mukambirane nani muchoka kumene kuja munena kuti mupita bezionetsero
Are you just interested in zionetserozo? Mafusafusula bwino phiri tikumapanga zionetsero sitimafuna zionetsero ndani nakale kuti apa tikufuna mafuta amalawi ni mbona kugona panzere anthu akuvutika anthu ataya miyoyo kulilongo anthu akuyenda pansi zakunzuzu sindikuziwa zakublanda sindikuziwa zakuzomba sindikuziwa koma sindikukhulupira kuti zili bwino ya ifasana khali zali bwino tikanaonekera kunoko ndiye titapita kumene kuchako palibe chanzeru imene anatiuza kuti angongola $50 million ngongoletu ngongole ndiyo ngongoleyo agula 60 million liters pano pati kuisa ntchito 3 million pasiku ndiye kuti yamasiku 20 kwinako alibe chuta anene akuti adalira ma commercial bank ndiye inu yozoona nyumba mwanu ufa ukathe makanendo ndidikira achimwene yanga nyumba mwanu pali nzeru pamenepo mwachidule amalawi tikhale ndi nkhawa boma ili lilibe njira yokhazikika yoti ithane ndi mavuto amafuta ndichakitana kuti mwana usalira amafera kunsana tikumane tibwere pa ground nthawi yapanoti tilipulumutse dziko li pamoto dziko lili m'manja moti anthu sakusamala chimene chikusasiyana chonena kuti achakwera mafuta awo apita direct kumene kumapita chitankala cha mtunthu cha diesel chimapita chitankala cha mtunthu cha petrol ndiye tikamanena kuti mafuta kulibe akuona ngati mitiwa tusikugwira ndiye kuti azindikire ifake apempha asogolero azipani amene mufuna kuti mukhala asogolero ulendo uno sitifuna usogolero kuti ngokhazika pampano amalawi aphunzira tifuna msogolero ngati kuti tegasi mawa tikabwire tegasi ndipo mawa amalawi muone amene atabwere kumene kuti asogolerana tikamabwire tegasi tonse tikakhale pamene pacha zikamakoma tonse tikakhale pamene pachapo izi zomangopanga zinthu kuti ndipange sizithandiza malawi akuyaka moto dziko limene linali mkaka ndi uchulija lakulongeka ngati ntatibwereke mawu amakonda kuyankhula abusa Livingstone Synod amakonda kupemphera kuti mu malawi mukuti mwagweseredwa nchenche ndiye nchenche ija mawa tikale chonse zikomo kwambiri Namiwa chifukwa chobwera program yathu lero ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiac Broadcasting Station ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri poti mwandikumbukira Tiuzeni Zoona pamene posomvera ndiye pantsiziro wa program yathu lero ya Tiuzeni Zoona mweti malangula ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives SEDED Sylvester Namiwa kufikira nthawi ina kuchokera kwa ine Madalitso Phiri malo mwa anzanga onse kuno ndingoti mwakoma nonse Share. Allowing cameras. Right.